Tide, wi gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ lisin to di skul pikin dɛn we de tek di skul bɔs. Wi dɔn yɛri wetin dɛn se. Wi gɛt ɔpɔtyuniti fɔ lisin to di wan dɛn ɔ wach frɔm Lumley, di wan dɛn we de tek na di wɛst, ɛn ɔlso frɔm Jui, di wan dɛn we de tek na di ist. On a scale of wetin wi go se, mebi wi ebul kɔnt di wan dɛn we se dɛn go lɛk fɔ mek di rayd bi fri na di skul bɔs. Ɛn wi gɛt, a tink, wan ɔ tu we se dɛn go lɛk fɔ mek di prays bi ivin, we na 1,000. Bikɔs di wan dɛn we de kɔmɔt frɔm Jui de pe 2,000. Ɛn ɔlmos ɔl ɔf di wan dɛn we de kɔmɔt Jui nɔ de ebul fɔ tek di skul bɔs we dɛn de ritɔn om. So a tink se wi gɛt fɔ sɛn di tim mek wi go da awa de we dɛn de ritɔn om, mek wi si wetin rili de apin we mek most ɔf dɛn nɔ de ebul mit ɔp. Bɔt wan rizin we mi fil se mek dɛn nɔ de mit ɔp bikɔs, lɛ mi se, lɛk dɛn wan dɛn we de Jui. If yu gɛt fɔ kɔmɔt Jui, yu go na lɛk Prince of Wales ɔ FSSG, lɛk ɔl dɛn wan dɛn de we dɛn intavyu. Dɛn nɔ de ebul mek di bɔs fɔ ritɔn bikɔs na tu bɔs dɛn gɛt fɔ yuz. Da bɔs de we dɛn de tek so de kam Eastern Police. Dɛn dɛn ebul tek ɔda wan frɔm Goderich Street fɔ go na dɛn various skul dɛn. So mebi bay di tɛm we dɛn de tek frɔm dɛn various skul dɛn kam Goderich Street, dɛn skul dɛn we de arawnd da Eastern Police ɛnd dɔn ful ɔp di bɔs. Di bɔs dɔn lɛf. So dɛn wan we de fa, bay di tɛm we dɛn de kam de, bɔs nɔ de egen. So dɛn gɛt fɔ tek poda poda ɔ ɔda means of transport fɔ go na os. So it's a hard one here. Bɔt a biliv se fɔ go skul, dɛn wan dɛn we de fa, i de ɛp dɛn bikɔs wetin du, di bɔs de kam pak ali. A tink, akɔdin to dɛn, arawnd 10:30, di bɔs de de fɔ lɛk 30 minit. Dat na frɔm di fɔs pɔynt we na Jui. Dɛn i de kam naw, de kam kɔlɛkt, de drɔp, kɔlɛkt, de drɔp te i rich Eastern Police. So wi bin dɔn du ɔda program na ya, we wi bin si aw dɛn distribyut di bɔs dɛn. Ɛn usay wi bin fokɔs so na di urban, we na Freetown eria, we di meyɔ dɔn mek am klia to wi se dat de na frɔm Allen Town te kam Lumley, Goderich eria. Na in Freetown kɔba. Bɔt we yu pas dɛn tu ples dɛn de, na di rural eria. So di urban dɛn gɛt 12 bɔsis. Ɛn na di we dis dɛn bin shep am. So i de ebul kɛr dɛn go, bɔt fɔ ritɔn, na de di ishu de. Di tin na ya we a tink se di studɛnt dɛn ɔl gladi if yu lisin to dɛn, bikɔs na dɛn soso de insay di bɔs. Sɔm man de tɛl yu se i nɔ gɛt fɔ wɛr klos egen bikɔs trade i gɛt fɔ wɛr klos, kɔz in yunifɔm go dɔti we i de na pɔblik transpɔt, ɛn na so dɛn de kwis dɛn. Bɔt naw dɛn ebul we dɛn de go skul, dɛn gɛt dan de. Di onli tin naw na we dɛn de kɔmɔt skul. Na de we dɛn de ritɔn om frɔm skul, na da wan de na in gɛt smɔl. Bɔt lɛk a sɛd, wi go tray fɔ mek wi sɛn di pipul dɛn de mek dɛn go chɛk udat dɛn kin lod na dɛn bɔs ya we skul kɔmɔt. Usay dɛn kin kɔmɔt ɛn usay dɛn kin de go. Obviously, di bɔs dɛn nɔ du. Bɔt i gud fɔ stat sɔmwɛ. And it's good that wi ebul fɔ sɛn pipul dɛn out there fɔ go ɛn tɔk to dɛn, mek wisɛf yɛri wetin dɛn se. Bikɔs a lot of time, pipul dɛn go de kɔl se dis ɛn dat, bɔt di wan dɛn we de bɔd di bɔs, na wi dɔn yɛri wetin dɛn se. A de opin di fon layn naw. A nɔ no wetin na bin yu thought about di skul bɔs dɛn. Bɔt afta yu dɔn lisin to di studɛnt dɛn we de bɔd di bɔs, wetin na yu yon tek naw? Going further, wetin na yu tek? Yu stil shia wetin yu bin de tink? Ɔ yu gɛt sɔntin difrɛn naw? To mi yon pat, a tink se the school bus was a very, very, very good initiative, ɛn i dɔn ɛp a lot. Di wan dɛn, wi kɔmrad dɛn na Salon. Bɔt mek wi kam in wit Usman Tolly, mek i le na tebul wetin i ebul gɛt out of the school bus. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm, sa. Okay, first of all, a jɔs wan tek dis opportunity fɔ tank una sise, we na di Sierra Network ripɔta. Dɛn de du a fantastic job out there. The fact that dɛn ebul go awt fɔ go kɔlɛkt infɔmeshɔn frɔm di rayt pipul dɛn we wi wan lisin to, dan de na a very good job. Ɛn dɛn de actually aks di kɔrɛkt kwɛstyɔn dɛn we dɛn ɛkspɛkt se dɛn fɔ aks di skul pikin dɛn. So I will say thanks very much for the fantastic job we dɛn de du. A gɛt sɔm interesting observations frɔm dis infɔmeshɔn we dɛn go kɔlɛkt. Wan ɔf di tin dɛn we a ɔbzav is that yu fɛn awt se di pikin dɛn vɛri api, very, very pleased. Dɛn luk very energetic ɛn dɛn rili luk klin insay dɛn bɔs dɛn de. A tink se dat na a step in the right direction. Yu si di pikin dɛn very cheerful. So a tink se na wan ɔf di objectives dan de we di gɔvmɛnt bin de em at. So wi go se bravo to the government. And another interesting observation, yu fɛn awt se di pikin dɛn, dɛn se naw dɛn de ebul grap to tɛm, although sɔm ɔf dɛn de mis di bɔs sistɛm. Bɔt as wi no se di bɔs gɛt tri shift, gɛt di wan dɛn we de stat, a tink, 6:30 ɔ 6 o'clock na mɔnin. Gɛt di ɔda wan in the afternoon, ɛn yu gɛt di evening ones as well. So da wan de, i de ɛp wit pikin dɛn time management, I mean, time management techniques. So dɛn go no wɛn ɛgzaktli dɛn fɔ grap fɔ go kech di bɔs, ɛn wɛn ɛgzaktli dɛn go fɛn, we dɛn de ritɔn bak om, we dɛn fɔ go kech di bɔs dɛn. So in terms of time management techniques, a tink se that's very important. And another interesting observation, a tink se wan ɔf di pikin dɛn we dɛn aks, wan ɔf di studɛnt dɛn we dɛn aks, Dɛn se we dɛn de wach di program na, a tink, di TV we dɛn gɛt insay di skul bɔs dɛn, i se i very educational. So egen, wi go se bravo to di gɔvmɛnt, bikɔs a tink se dɛn de actually sho educational program dɛn insay di bɔs. Ɛn wan ɔda tin we a lɛk bɔt di intavyu also, dɛn go to di pɔynt fɔ intavyu di bɔs kɔndɔktɔ dɛn. And the advantage of getting the bus conductor, we all know, you know, dɛn de ɛp fɔ manej studɛnt dɛn experience during their school journey in terms of making sure dɛn nɔ fɛt, in terms of making sure dɛn fala di kɔrɛkt procedure, in terms of making sure that there is safety and security of di pikin dɛn whilst dɛn de insay di bɔs. So dat egen, bɔs kɔndɔktɔ, a tink a prifa am to wetin dɛn bin de sɔjɛst fɔs in terms of the CCTV camera, you know. So bɔs kɔndɔktɔ, you know, ensure se dɛn tin ya apin. Ɛn di onli challenging tin we di bɔs kɔndɔktɔ tɔk bɔt, i se dat i nɔ de ebul distinguish between private and public schools. But does that matter? Dat nɔ mata, bikɔs mi, di we a luk at am, a no se dɛn ɔl na studɛnt dɛn. So whether private or public, i nɔ mata much to mi. As long as di pikin de insay skul yunifɔm, wi gɛt fɔ trit dɛn wit da kayn rɛspɛkt de. To mi, a nɔ fil se that matters much in terms of a disadvantage. And then I also interview the bus driver as well. You know, one interesting observation from that interview de, i se dɛn de risiv trenin in managing challenging behavior as well as bus operational matters. So in other words, aw dɛn de ɔpret di bɔs, as well as aw fɔ manej dɛn skul pikin ya. I se dɛn dɔn risiv trenin 2 months prior to the arrival of the bus. So egen, dat na a sayn we wi fɔ gi kudos to di gɔvmɛnt, because in previous other buses dɛn also, although the training was there, but, you know, yu aks, was it really instrumental? You know, but here yu de si some amount of professionalism insay di ol biznɛs. Another interesting comment from one of the students dɛn also, we wi dɔn highlight na dis platfɔm, was that, you know, wi bin ɛkspɛkt se di mayor ɔ di gɔvmɛnt fɔ dɔn mek di prays flat. The reason is, if a studɛnt de kɔmɔt, se, Jewry, dɛn i gɛt fɔ go ɔl di we, se, for example, St. Edward's. I gɛt fɔ kam na Fireburn, i dɔn pe 2,000, you know, dɛn i drɔp, i go na Goderich Street or whatever, i go tek anɔda bɔs fɔ 1,000. You know, by the time i de rich om fɔ de, i go dɔn spɛn ɔp to dɛn, se, 6, 7, 8,000, which is not economically, you know, helpful fɔ da skul pikin de. So na da we de mi bin de luk am. Although it's a good thing, a nɔ de kritisayz dɛn, but at the same time, wi gɛt fɔ bring awt sɔm ɔf dɛn tin ya na di tebul, lɛ dɛn go de luk into dɛn tin ya. You know, wi nɔ want lɛ ɛni studɛnt bikɔm disadvantaged because of the distance usay i de. So wi gɛt fɔ luk into dat. Bifo a de put dis dɔŋ, also, a no se yu mek another interesting comment in terms of di pikin dɛn we de lɛf in the afternoon fɔ kam bak om, we dɛn de mis dɛn bɔs dɛn. Dan de, mi go se na due to the number of buses dɛn we de, bikɔs if wi gɛt inɔf bɔs dɛn, wan de go, wan de kam, wan de go, wan de kam, a fil se wi ebul eliminate da prɔblɛm de. Bɔt fɔ naw, sins dɛn se na pilot scheme, so wi jɔs gɛt fɔ gi dɛn kudos. A no se dɛn go de rectify dɛn prɔblɛm ya as tɛm de go ɔn. So stil na kudos to di gɔvmɛnt, whilst dɛn de lan frɔm dis smɔl smɔl tin dɛn we wi de unearth. The implication of the bus program, quickly before I go, is that, you know, dis de ɛp exactly lɛk wetin wi bin de tɔk. Yu de fɛn awt se if mama bin dɔn bigin, bin de only gi in pikin 10,000 ɔ 15, 20,000 fɔ go skul in terms of lunch or other thing, Naw i go ridyus am to 15 ɔ 10,000. So i go mek di mama bɛtɛ ɔf na di pɔkɛt bay se 5 ɔ 10,000 we go ɛp towɔds in kuku na os, especially fɔ di po wan dɛm. So dis, to a very large extent, i de kɔntribyut towards the bread and butter issue. Bikɔs da mɔni de we go lɛf na di mami in pɔkit, i go yuz am fɔ sɔplimɛnt fɔ di fud we dɛn go put na tebul na os de. So na wan we dis we dis de ɛp fɔ kɔrɛkt di ishu, I mean, de asist in terms of the bread and butter issue. Bifo a lɛf yu, lɛ a jɔs gi dis faynal pɔynt. Wan gud tin we a lɛk bɔt dis program is that dɛn lɛf the running of dis bɔs dɛn to the local government. Wetin na di advantej ɔf dis? Yu no, naw dɛn lɛf am at the hands of the local government instead of Sierra Leone Road Authority or the Ministry of Transport and whatever. Yeah? One of the advantage is that i de briŋ competitiveness in the sense that ɔl di lokal ɔtɔriti dɛm, dɛn vɛri tɛks sɛnsitiv. If yu wach dɛm carefully, yu no, fɔ ɛgzampul, di insidɛnt we apin risɛntli na Makeni, we wan ɔf di bɔs, di bak glas, dɛn brok am. Yeah? Di lokal ɔtɔriti go vɛri kwikli. Dɛn go fiks da glas tin within a very short period of time bikɔs dɛn no se all eyes on them. Right? Yu no, so di ɔda lokal ɔtɔriti dɛn go se, a, yɛ, yu no, wisɛf, wi gɛt fɔ vɛri bi kiaful bikɔs if ɛnitin lɛk dis apin, dɛn go ɛkspɛkt se, yu no, di pɔblik de put yay pan wi. So yu go fɛn ɔt se all the local authorities are competing against each other to ensure there is efficiency. So, yu no, sɔmtɛm, yu no, dis tin de briŋ efficiency we dɛn dɔn divayd the functioning, the working, the operational working of the bus na di various lokal ɔtɔriti dɛm, de briŋ a lot of advantages. So naw a go stɔp ya, lɛ a gi chans to di ɔda kɔla dɛm, lɛ dɛn put dɔŋ na tebul so dat wi go ɛp to disseminate information to the public. Thank you very much, Triple A. Thank you. Thank you very much, Usman Tolly. Thank you for your time, sir. Thank you, sir. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Ɛlo, mi nem na Rugiatu. A de kɔl frɔm Norway. Yɛs, Rugiatu, wetin yu wan le na tebul? Yɛ, wetin a wan le na tebul, wi dɔn lisin di intavyu, di studɛnt dɛm, as Usman Tolly bin de se, insɛf bi gud pɔynt, bikɔs yu de si se dɛn di studɛnt dɛm api. Onli yɛs, i gɛt wan ɔ tu we se dɛn nɔ ɛkspɛkt se dɛn fɔ pe, bɔt ivin we dɛn de pe di 1,000, dɛn api bikɔs yu de si di kɔnfidɛns we dɛn dɔn gɛt naw. Bifo dɛn de tɔk se aw dɛn gɛt fɔ de mit ɔp wit pipul dɛn we de go sɛl fɔ tek di sem bɔs. Ɛn wi op se di wan dɛn we rispɔnsibul fɔ, we di ɔtɔriti dɛn, dɛnsɛf go ebul lisin to dis intavyu we di pikin dɛnsɛf dɔn du. Bikɔs yu si wan say we de yɛri bak se di studɛnt dɛn de tek bak se di las gɔvmɛnt we dɔn kam wit bɔs sistɛm, dɛn stat am fayn wit di prays 1,000, leta dɛn go ɔp to 1,500. Afta dat, dɛn bigin tek makit pipul dɛn fɔ kam insay di bɔs. So dɛn de apil to gɔvmɛnt se dɛn nɔ go ebul si dis ripit insɛf egen. So dan de rili, a rili apreshiet wan pan dɛn kam wit dat, bikɔs we dɛn dɔn se dis na fɔ studɛnt, mek i bi fɔ studɛnt, mek dɛn nɔ chenj egen dɛn plan leta. Nɔmba wetin egen a wan se, dis bɔs, bikɔs a dɔn yɛri we una dɔn diskɔs am na dis program fɔ dis prays biznɛs, ɛn wan pan dɛn pik ɔn dat bak se, dɛn we de na di Hastings say, Dewey say, dɛn de pe 2,000 fɔ kam. Ɛn wan tin, dɛn se na studɛnt. We i dɔn bi studɛnt, a biliv se dɛn ɔl fɔ gɛt di sem prays. If dɛn se 1,000, mek i go fɔ 1,000 fɔ dɛn ɔl. No mata di distans, wɛda Eastern lɔng pas Western ɔ Western lɔng pas Eastern, wetin wi de tray fɔ tɔk? Gɛt way na studɛnt, dɛn se na fɔ studɛnt dɛm. So, ɛn ɔltin fɔ bi ikwal. Mek dɛn nɔ luk di distans. Ɛn nɔmba, wi de op ɛn pre, wi no se yɛs, di bɔs dɛm nɔ inɔf, bɔt lɛk we gɔvmɛnt de tray na smɔl smɔl. Mebi tɛm ya nɛks ia if dɛn kam, fɔ mek dɛn ebul du bak aw dɛn go ebul sɛn bɔs dɛm bak go na dɛn wataloon eria, bikɔs studɛnt dɛnsɛf de de. Onli yɛs, di meya tɔk se na frɔm Freetown to yanda, na de di Freetown kɔva. Bɔt a min, yu no se studɛnt dɛnsɛf we de ova dɛn say dɛn de, we de na dɛn akademi Girls High School, Convent, ɛn di wɔl dɛnsɛf na studɛnt dɛm. Ɛn we yu no se studɛnt dɛm, ɔl na studɛnt fɔ gɛt di sem rayt. Yu nɔ de kam gi dis rayt, yu lɛf dan de. Bɔt naw if yu dɔn se, luk di wan dɛm we de kɔmɔt na Eastern, lɛk dis Jew say, dɛn de spɛn mɔ dan di wan dɛm we de midul di tɔŋ. So dan de, da ret de nɔmɔ, i fɔ bi ikwal fɔ dɛn ɔl. Bɔt lɛk we nɔmɔ wi de tɔk am, wi pre, op, ɛn gɔvmɛnt dɔn du wɛl. Di pikin dɛnsɛf aprishiet, dɛn rili aprishiet. Ɛn lɛk we yu de tray fɔ tɔk am se, yɛs, i bi se na di bɔs dɛn we nɔ inɔf, mek di aftanun dɛn de stren fɔ ritɔn bak na om. I se, bɔt a biliv se bay Gɔd in pawa nɛks ia, if gɔvmɛnt put mɔ ɛfɔt ɛn kam wit mɔ bɔs dɛn bak, dɛn go ebul sheb am wɛl, we ɛvritin go bi oke. Ɛnitin na statin. Wans stat dɔn de, di ɛndin go bi oke. Na mi yon kɔntribyushɔn na di tin. All right, thank you very much. We'll get to. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, mi na C Square, a de kɔl frɔm Australia. Yɛs, sa, wetin yu wan le na tebul, sa? Yɛ, a tɛl una tɛnki fɔ di program, ɛn a pre dat di program go kɔntinyu lɛk aw i de go so, ɛn a tɛl tɛnki to wi brɔda ɛn sista we de wok mɔch ɔn di program. Di wan say we mi wan fɔ tɔk ɔn, na di eria ɔf mɔnitrin fɔ di bɔs. Di eria ɔf mɔnitrin in di sɛns, lɛk, dɛn fɔ de tɔk to di pikin dɛm, dɛn fɔ gɛt, lɛk, pipul dɛm we go gɛt fɔ de go na di bɔs. Lɛk aw sɔmbɔdi bin de tɔk na wan program we de tɔk bɔt pipul dɛm we de go tɔk na dɛn divoshɔn, we de go ɛnkɔrej di pikin dɛm, tɔk to dɛm, fɔ lɛ dɛn de kɔntinyu, lɛ dɛn nɔ distrɔy di bɔs dɛm. Ɛn lɛk lɛ dɛn gɛt lɛk a fon ɔ sɔntin, lɛk we ɛnibɔdi we de kɔz trɔbul, dɛn snap am. Lɛ dɛn go aydɛntifay am na in skul. So ivin bikɔs a nɔ no if dɛn gɛt dɛn baj ɔ sɔntin we dɛn de put dɛn nem, stik dɛn nem pan ɔ wetin. So, bɔt if dɛn snap am, di pɔsin nɔ go se, nɔto mi pikchɔ dis, we yu dɔn kɔz trɔbul na di bɔs. Na da eria de nɔmɔ mi wan fɔ wok mɔ, at lis fɔ mɔnitrin. So at lis di bɔs go de fɔ a lɔng tɛm. Dɛn go ebul fɔ ɛnjɔy am, ɛn pikin dɛm we de kam ɔp fɔ nɔ rich di stej yet go ebul fɔ mit di bɔs, dɛn lɛ dɛn go ɛnjɔy am, bikɔs i dɔn te we Salon de gɛt bɔs, skul bɔs. Bɔt aw i kin dɔn, aw di stori kin ɛnd pan di bɔs, na wi nɔ kin no. So na dat nɔmɔ a wan fɔ, ɛn a tɛl gɔvmɛnt tɛnki fɔ di bɔs, fɔ di inishetiv we dɛn gɛt, ɛn lɛ dɛn kɔntinyu fɔ du mɔ. Wi pre dat Gɔd go mek di provishɔn fɔ dɛm ɛn dɛn kɔntinyu fɔ du mɔ. Thank you very much, Triple A. Thank you very much, caller. Thank you, sir. Yɛ, jɔs lɛk aw dis kɔla se, di we aw a si di skul pikin dɛn de rayt naw kɔnsanin di bɔs, ɛn ivin we dɛn aks dɛn kwɛstyɔn, se wetin yu gɛt fɔ se to yu kɔlig dɛm, yɛ, dɛn ɔl lɛk sing di sem sɔng, se dis na fɔ wi, wi gɛt fɔ ol am fayn ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. So a tink se if ɛniwan wan mistek sɛf se i wan ple gems fɔ se pwɛl sɔntin insay de, a tink se di studɛnt dɛnsɛf sɛf nɔ go gri. Ɛn ɔlso dɛn gɛt di kɔndɔktɔ. Na in mek di kɔndɔktɔ dɛnsɛf sɛf de insay di bɔs. So di studɛnt dɛn wit di kayn ɔf, a nɔ no, bikɔs dɛn sɔntin we yu gladi fɔ, yu nɔ go mek sɔmbɔdi kam pwɛl am fɔ yu. Ɛn di kɔndɔktɔ de de. Wɛl, wi op se lɛk aw dɛn gladi fɔ am, na so i go de tek kɔntinyu, bikɔs dɛn kin se na nyu tin, bɔt lɛ wi si aw fa. Bɔt wi want dis fɔ las. Wi rili want am fɔ las so dat at least ɛvriwan go bi api we na studɛnt we de tek am. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Patrick Sakri frɔm Germany. Yɛs, Patrick, wetin yu wan le na tebul kɔnsanin di bɔs dɛn, sa? Thank you very much. Yeah, di mɛsej klia. Lɛk we ɛvribɔdi se, ivin do we bin kam, we dɛn bɔs tin, ishu bin fɔs arayv, pipul dɛn bin se difrɛn tin. Sɔm man tɔk gud, sɔm man tɔk bad. Bɔt rayt naw, di wan de we di bɔs de fɔ, bes ɔn wetin wi lisin to, wi si aw dɛn ɛksprɛs dɛnsɛf, we dɛn aprishiet di bɔs dɛn. So di onli tin nɔmɔ we a gɛt fɔ apil nɔto to di studɛnt dɛm nɔmɔ, bɔt ɔlso to wi Sierra Leoneans dɛm, lɛ wi tray fɔ bi patriotic ɛn lɔyal to wi kɔntri. Wetin dɛn se na fɔ yu, a min, yuz am. Wetin dɛn se nɔto fɔ yu, abstain frɔm am, yu no. Wi ɔl de ovasi na, wi no. We dɛn se dis na skul bɔs, yu we nɔto studɛnt, ya, dɛn nɔ de wɛr yunifɔm. Germany ya, yunifɔm nɔ de ya. Yu ɔndastand? Bɔt mi nɔ go go, a go klem na a go yuz studɛnt bɔs. A nɔ go tinap bifo am sɛf. Yu ɔndastand? Lɛ wi gi dɛn pikin dɛn di chans. We dɛn de go skul, lɛ dɛn go skul to tɛm ɛn dɛn ɛnjɔy di facilities. Na dis na dɛn yon tɛm. Yu si, na dat na in mi a de tray fɔ pas ɔn to wi Sierra Leoneans dɛm, bikɔs dat na misuse, yu ɔndastand? Ɛn dɛn go tray fɔ misuse am. Di wan de we di tin de fɔ, if dɛn nɔ ebul yuz am, a min, i nɔ go mek ɛni sɛns. Di gɔvmɛnt bak ɛniwe, mek i tray fɔ put mechanism in place. Na di tin dis a bin de se di las tɛm, yɛ, dɛn kin gɛt gud plan, bɔt aw dɛn go, ɔ aw dɛn kin implimɛnt am, na di tin dat. Yu si, lɛ nɔ jɔs kam wit am so nɔmɔ, dɛn lɛf am so at the end of the day, na luk ɔn rɛkɔd, yɛ, wi bin dɔn briŋ 2,000 ɔ so so amawnt ɔf skul bɔs, na so, na so. Nɔ, lɛ dɛn tray fɔ mek shɔ dat di pɔblik yuz am di we aw i fɔ de. Na dat di gɔvmɛnt gɛt fɔ tray fɔ mek shɔ, bikɔs na mɔni, na fɔnd dɛn yuz, ɛn na nashɔnal fɔnd dɛn yuz, nɔto dɛn yon pɔkɛt dɛn tek am. Na di kɔntri mɔni, na di taxpayers' mɔni. So lɛ dɛn tray fɔ mek shɔ dat, yɛ, dɛn bɔs dɛn de, dɛn yuz am accordingly. Lɛ di studɛnt dɛn yuz am ɛn nɔt fɔ ɔda pipul. Pliz, na dat nɔmɔ na a de tray fɔ se. Thank you. Thank you very much, the Wolf Catcher. Thank you, sir. Yeah, you're welcome. Emmanuel Mendy na Facebook se, di gɔvmɛnt nid fɔ wok ɔn di afta skul taymin fɔ di bɔs dɛm, ɛspɛshali fɔ di pikin dɛm we de tap na di eastern part of Freetown. Yɛ, a tink se da wan de, jɔs lɛk wetin a se, wi go tray fɔ mek wi ripɔta dɛn go chɛk afta skul udat dɛn kin bod di bɔs. Ɛn a nɔ no aw fɔ put am, bikɔs di onli tin we wi nɔ ebul gɛt pan dis fɔ se ɔmɔs tɛm dɛn de go, if na jɔs wan tɛm. Bikɔs if yu notis, da wan we de kɔmɔt so 10:30, 11, we de lɛf kam insay tɔŋ, we i de ritɔn bak, i de ebul mit ɔp naw. Afta dat, dɛn de go brek. Dɛn dɛn ebul stat naw fɔ dɛn wan dɛn we de kɔmɔt skul mɔnin shift. So i go bak, dɛn i gɛt fɔ wet te kam bak na tɔŋ. Dɛn kam wet fɔ di wan dɛn we de kɔmɔt ivnin shift. So di wan dɛn we de kɔmɔt ivnin shift, ɔmɔs tɛm de kam? Bikɔs if na wan gren bɔs de go, dɛn di skul pikin dɛn pas wan bɔs. So if da wan dɔn go Jue, dɛn we de ritɔn, dɛn skul dɛn we de Jue, oke, go de kam tek af, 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 ɛn te i rich na tɔŋ. Fɔ se i de go bak ɔ i nɔ de go bak egen. So it's just one trip. These are the things we de mek most ɔf di wan dɛn we de fa, dɛn de on the disadvantage. Ivin do dɛn go tek bɔs we go kam wit dɛn na Eastern Police, but that's about it, bikɔs yu nɔ go mit bɔs egen. Yu nɔ go mit bɔs egen. Ɛn dɛn wan dɛn we bin dɔn tek di mɔnin shift, it's a complicated one bikɔs pipul dɛn de de as fa as usay dɛn de, bɔt dɛn de stil go to di skul we dɛn want. Nɔto fɔ se wi de bay zon, se if yu tap na ya, na ya yu fɔ go skul. Yu nɔ fɔ go as fa as yanda. If na dan de, dɛn wi no se wi ebul sɔt dat awt. Bɔt jɔs bikɔs sɔmbɔdi kin ivin de Waterloo, i de go skul usay? King Tom. So definitely, da bɔs we de kɔmɔt Waterloo nɔ de rich King Tom. So we skul kɔmɔt, bay di tɛm we i de rich de, bɔt dɛn skul dɛn we de klosa, na to dɛn yon advantej. Na so a tink o, bɔt wi go sɛn Lɔ fɛn awt. Bɔt a biliv se na dɛn skul dɛn we de klosa usay di bɔs de pak, na dɛn gɛt di advantej. Na dɛn fɔs go dɔn bɔd, dɛn dɔn go. So una we de fa naw, bay di tɛm una de rich, bɔs nɔ de egen. Na i de at dɛn yon disadvantej. E. Bɔt dɛfinitli wi go tray fɔ mek wi yɛri wetin dɛn go tɛl wi. But on the whole, a tink se di skul bɔs, it's a good one fɔ di studɛnt dɛn ɛn ivin fɔ di perɛnt dɛn. Ɛn anɔda tin, i lan di skul pikin dɛn rispɔnsibiliti. If yu want fɔ tek di skul bɔs, yu gɛt fɔ rich di tɛm we yu no se di skul bɔs de lɛf. Yu gɛt fɔ rich de. Di onli tin we a nɔ no na di ɔda stɔp dɛn, bikɔs dis wan na di fɔs say usay i de tek ɔf. Bɔt di ɔda stɔp dɛn na rod, if na bay tɛm ɔ we i rich de, i rich de. Lɛ wi se if i lɛf ɔn tɛm, bɔt trafik nɔ de, i rich bifo tɛm. Dɛn da pikin dɔn fil se na 10:20 i de rich, ɛn dɛn i rich 10:10. Dat min se i dɔn mis. Bɔt di wan dɛn we de tek am frɔm di farthest, a tink se i lan dɛn rispɔnsibiliti ɛniwe. Fɔ se frɔm dis tɛm to dis tɛm, di bɔs go pak yanda ɛn i de lɛf ɔn tɛm fɔ go na tɔŋ. So, bɔt if na poda poda na, a se, jɔs de wet nɔmɔ. We yu go na jɔnkshɔn, yu de gɛt poda poda ɛnitɛm, ɛn ivin dan de sɛf, dan de ɔl de kɔntribyut fɔ mek dɛn let. Bɔt wi jɔs de op se kam nɛks skul ia. Bɔt nɛks skul ia sɛf, i nɔ fa egen o. Nɛks skul ia nɔ fa. Ivin do di minista bin prɔmis wi, wi gɛt di ɔdio we tɛl wi se towards the end of the year 2019, 200 bɔs dɛn. Ɔntil na Ɔktoba wi de. Wi go gɛt fɔ go nak na in domɔt, lɛ wi rimaynd am se i bin tɛl wi se 200 bɔs dɛn. Dɛn i se ɔp to early nɛks ia, abawt 400 bɔs dɛn go dɔn de Salon. It's on video. So mebi dɛn bɔs dɛn de we go kam go ɛp egen. So sɔntɛm nɔto ivin nɛks skul ia. If di bɔs dɛn kam, dɛn dɛfinitli skul bɔs go kɔmɔt de. Wetin da skul, a tink na Prince of Wales, yɛs. Wetin i bin de tɔk yanda we i se di priviɔs gɔvmɛnt. Mɛmba dɛn 100 bɔs dɛn, ɛ? Dɛn bin gɛt dɛn rɛd rɛd wan dɛn we dɛn se na skul bɔs. Na dɛn bɔs dɛn de i bin de tɔk bɔt. They started lɛk skul bɔs. Na in dɛn kɔmɔt de. Na di prays fɔs chenj. Dɛn as di prays dɔn chenj dɔn, na in dɛn kɔmɔt pan skul bɔs, na dɛn bigin rɔn rɛgyula. Dɛn bigin rɔn dɛn rɛgyula. Bɔt dɛn wan ya, wetin na di gud pat of it is, it's strictly skul bɔs. Ɛn so, ɛn nɔto se na ɔnda Road Transport. Dis wan na ɔnda di lokal kawnsil. Na dɛn de rɔn am. Jɔs lɛk wetin Usman Tolly se, da bɔs na Makeni, we dɛn se na di skip trɔk, na in bak ɔp ɛn brok di glas. Ova di wikɛnd, da kwik kwik tɛm dɛn dɔn fiks am bak. Dɛn dɔn fiks am di Mɔnde, bikɔs dɛn se di Frayde dɛn stren bikɔs na wan bɔs. Bɔt bay Mɔnde, dɛn dɔn fiks am, dɛn gɛt dɛn tu bɔs bak we de go ɔp ɛn dɔŋ. So i rili bring kɔmpitishɔn to di lokal kawnsil dɛn. Wi yɛri on another one, na Bo, we dɛn de sɔspɛkt se na di drayva, na in tampa wit di fyuɛl na di bɔs. bikɔs di bɔs stɔp fɔ no rizin. We dɛn chɛk, na di fyuɛl bin dɔn dɔn. So invɛstigeshɔn stil de go ɔn, bɔt dɛn de sɔspɛkt se di drayva na in misbiev da say de. Na in go drɔ fyuɛl frɔm di bɔs. How can you do that? Ɛn? Nɔto di sem tin wi bin de tɔk di ɔda de? Na di sem tin about working diligently, honesty. Bɔt dis drayva we dɛn intavyu so, na da Jue bɔs, se dɛn nɔto onli drayvas, bɔt dɛn na drayva ɔpretɔ. Se ɛn dɛn bin gɛt di trenin 2 months ahead of time. Di onli tin we wi nɔ no if na onli di Freetown Urban na in bin du dat, ɔ na di ɛntaya. Bikɔs if dan de we go, we dɛn de sɔspɛkt, it is just an allegation. Bɔt if na so i bi, dɛn wich trenin we in gɛt fɔ mek in drɔ fyuɛl kɔmɔt? Da wan de sɛf, in bin kɔmɔn sɛf fɔ drayvas dɛn de drɔ fyuɛl kɔmɔt insay motoka. At one time, wan ɔda pikchɔ bin de sakyulet we dɛn bin de se na polis na in pak dɛn big trɔk dɛn de drɔ di fyuɛl kɔmɔt insay di polis trɔk. So dɛn jɔs fil se na gɔvmɛnt. Bɔt di gɔvmɛnt na wi. Gɔvmɛnt na wi. Emmanuel Mendy se di ripɔtas dɛn fɔ dɔn aks di skul pikin dɛn in English. I se so dat dɛn go ebul fɔ ɛksprɛs dɛnsɛf in English. Se dat de na wan we we dɛn go lan fɔ spik English. I se na jɔs in ɔbzaveshɔn. That is true. It's easy fɔ wi we de wach di vidios dɛn. Bɔt a wan mek yu no se na one of the hardest things dɛn we di ripɔtas dɛn go awt fɔ gɛt pipul dɛn fɔ tɔk on camera. One of the hardest thing dɛn. A lot, no, yu si di bɔs we di bɔs ful? A lot of dɛn we de insay de diklayn. Dɛn diklayn. Mebi di studɛnt dɛnsɛf dɛn bɛtɛ smɔl. Yu no, we wi kin go awt fɔ intavyu, lɛk stɔf dɛn we de go ɔn na strit, yu go tɔk to lɛk ova 50 pipul bifo yu go ivin gɛt 10 pipul we want fɔ tɔk on camera. So that's a difficult one we wi stil, a dɔn de Salon we a bin de wit dɛn on wan, ɛn I see how difficult it is. I see how difficult it is. We yu se, "O, oke," yu poz di kwɛstyɔn, dɛn go tɔk fayn fayn. Dɛn yu tɛl dɛn se, "Oke, we da pɔsin de tɔk dɔn, yu go ebul tɔk?" Dɛn se, "No, a bizi. No, dɛn nɔ no se a bin de na ya." Ɛvribɔdi de gi difrɛn ɛkskyuz. So whatever is comfortable fɔ di pipul dɛn we wi de tɔk to, na dɛn wan dɛn de, we can't force them. Na wetin kɔmfɔtebul, na in wi de tek. At least we have somebody we want fɔ engage wit wi. Bɔt di wan dɛn we de go na tɔŋ, we gɛt fɔ de na di meet and greet, wi go mit di pipul dɛn biɛn di kamɛra. Wi go mit di tim na tɔŋ. Mek dɛn tɛl wi dɛn ɛkspiriɛns going out. Mek dɛn tɛl wi di ɛkspiriɛns. Wan eria de we dɛn go fɔ go intavyu. During di intavyu, misɔndastandin kam insay. Palava kɔmɔt de. Ɔlmos fɛt bin wan kɔmɔt de during di intavyu. Bikɔs ɔf sɔmbɔdi tɔk sɔntin we di nɛks pɔsin fil se i nɔ gladi wit. Bikɔs i fil se i tɔk agens dɛn. So da patikyula de de, na de di intavyu dɔn fɔs. Gɛt fɔ wet fɔ lɛk 3, 4 dez, lɛ di tin kam dɔŋ na di eria bifo dɛn go bak. Bɔt wi de tray. It's not an easy one. It's easy we wi dɔn pak am togɛda ɛn ɔplod. But when you go out there, i nɔ izi. So whatever di pɔsin kɔmfɔtebul fɔ tɔk to wi ɔn, na dɛn de wisɛf de flo wit. If na dɛn kam mit wi, se, "A gɛt sɔntin fɔ tɔk," that's a different one. Bɔt sins na wi de go, you know how it is. Ɛn? Bɔt ɔl na di gud of the country. Wi jɔs de tray fɔ mek wi bring to light wetin di ɔda mainstream media dɛn nɔ go ebul du. Wi de tray in wi yon little way fɔ mek wi bring tins dɛn we wi na di diaspora go lɛk fɔ si ɛn we wi go lɛk fɔ lisin to. Umu Pine se, i se i de tɛl di gɔvmɛnt tɛnki ɛn de aprishiet di ɛfɔt we di gɔvmɛnt dɔn du fɔ provayd di skul bɔs dɛn. I se sɔm ɔf wi go aprishiet dɛn mɔ if mɔ bɔs dɛn go de na di rod, ɛn mɔ ɛspɛshali na di rural areas dɛn. If dɛn kin ripia dɛn ol wan dɛn sɛf, ɔndrɛd ɔf pikin dɛn we de go skul na dɛn vilej dɛn, dɛn kin waka hours to and from school, which is true. Na ɔl dan de wi wan go na di provinces, nɔto jɔs di men men tɔŋ dɛn. Mek wi go insay dɛn smɔl smɔl vilej dɛn smɔl ba. Mek wi go si aw, wek na mɔnin, go skul wit wan ɔf di pikin dɛn, lɛ wi si aw dɛn de go skul. Yu no? Nɔto ɔltɛm nɔmɔ di Western media dɛn go, dɛn luk fɔ di worst stories. Bɔt wisɛf kin ebul go ɛn jɔs bring to light tins dɛn we wi fil se fɔ kapchɔ di gɔvmɛnt in atɛnshɔn. Di rawt fɔ di bɔs dɛn na mɔnin na bitwin 6:30 a.m. to 9 a.m. So dɛn wan dɛn we de go skul, da mɔnin shift, dɛn fɔ dɔn tek am dɔn. Dɛn di aftanun shift na frɔm 11 a.m. Na in 11 a.m. na i de lɛf na di fɔs pɔynt to 1 p.m. Dɛn ivnin, 5 p.m. to 8 p.m. Dat na fɔ Lumley to Jui. Di onli tin we wi gɛt fɔ fɛn ɔt na ya, lɛ wi se 6:30, i dɔn lɛf frɔm Jui. Dɛn anɔda wan go lɛf usay? Eastern Police fɔ go Jui. Dɛn de kam bak, dɛn ɔl tu de kam bak. Dɛn what's next? Wi nid fɔ no ɔmɔs tɛm dɛn de du di rounds dɛn. Bɔt a biliv se dis patikyula wan we wi du so go ɛp di kansul fɔ rili no wetin, if dɛn gɛt ɛni adjɔstmɛnt fɔ du. Na in mek yu go fɛn mek wi go bak ɛn du da afta skul yon. Mebi wi du tu, du di aftanun, di mɔnin afta skul, dɛn wi du ivnin afta skul. Moses Flomo de aks se wetin, ɔmɔs na di bɔs fia pa studɛnt? Wɛl, if yu de tek am frɔm di fɔs pɔynt yanda we na Jui fɔ kam insay tɔŋ, na 2,000. Dɛn frɔm tɔŋ fɔ go Jui, if na Jui na yu las pɔynt, na 2,000. Bɔt ɔl di rɛst na 1,000. And the capacity of each bus, bikɔs wi no se dɛn gɛt standin, lɛk dɛn gɛt standin kapasiti ɛn dɛn gɛt di sitin. Bɔt a tink wi go fɛn ɔt dat ɔn wi nɛks rawnds we wi du. Go dɛfinitli tray fɔ put dat akrɔs to di drayva dɛn ɛn di kɔndɔktɔ, mek dɛn tɛl wi ɔmɔs studɛnt di bɔs de tek. Ɛn if dɛn kin go over capacity or below the capacity all the time. Yɛ, a tink se na ya wi go lɔk tide in program. Ɛn wi go de ya tumara, we wi go kam le na tebul ɔl wetin apin during the week. Because it's been an interesting week, though. It's been an interesting week. Mek shɔ se yu fala wi on YouTube, SN Radio on YouTube, and also Sierra Network Production. Fala wi on YouTube ɛn si tin dɛn de we wi de ɔplod de we nɔ de rich Facebook. Ɛn a op se yu no se dis redio, it's 24/7. Na nɔnstɔp, i nɔ de stɔp o. We wi go layv, wi kin kam on Facebook, mek wi gɛt wi Facebook pipul dɛn atɛnshɔn, but the radio is always on. So lɛ wi se sɛf yu gɛt sɔntin we yu de du, yu nɔ ebul de on Facebook, wi gɛt an app. Kin dawnlod di app tu. Yu go na di Google Play Store, yu sach fɔ Sierra Network, wi app de de. Yu kin dawnlod am. Ɔ if na ɛni ɔda redio aplikeshɔn, as lɔng as na redio aplikeshɔn, sach fɔ Sierra Network, yu go mit am de. FM radio, Radio Garden and all these things. Yu go mit Sierra Network Radio de. Bikɔs wetin mek wi de tɔk so, we wi go Salone, wi gɛt fɔ de strim, but sometimes it's very difficult fɔ kam on Facebook Live. Wi kin ɔlwez de on the radio though. Dɛn tɛm ya wi kin de on the radio, bɔt fɔ kam on Facebook Live, di intanɛt waala, i nɔ kin fɔni. Di intanɛt waala nɔ kin fɔni. So sometimes it's really hard for us to come live on Facebook. Bɔt wi de tray fɔ wok a patnaship wit Orange. Mek wi si if wi kin ebul wok togɛda. There are some good things dɛn we Orange de du. Bɔt wi dɔn tɛl dɛn se bifo wi bigin tɛl wi pipul dɛn, wi ɔl nid fɔ kam na di sem pej fɔs. Nɔto so? Yɛs. Na in wi de yuz. Ivin mi na ya, a de yuz am. Wi de insay Salone ɔ nɔ de insay Salone, da Salone nɔmba we yu si de kɔl, if yu kɔl am dayrɛkt, yu go fɛn ɔt se i de wok. So, Umu Lebe, a nɔ no if na stetmɛnt ɔ na kwɛstyɔn. 2,000 to and from school. Nɔ, na one way. One way na 2,000. If yu de Jue. If yu de Jue, yu de tek am dayrɛkt go na tɔŋ, na 2,000. One way. If yu want fɔ ritɔn, yu go pe 2,000. Bɔt yu fɛn ɔt se most ɔf di pikin dɛn nɔ de ebul mit ɔp fɔ tek am fɔ ritɔn. Bikɔs bay di tɛm dɛn de rich de, mi fil se di skul dɛn we de arawnd kin dɔn bɔd dɔn. So dɛnsɛf nɔ kin ebul egen, and that's it. Bɔt nɔto to and from, yu de pe 2,000 fɔ go ɛn 2,000 fɔ ritɔn. Just couple of announcements dɛn. Umu Payne dɔn invayt wi. Oke, wɛl, na kwɛstyɔn, a tink se a dɔn ansa di kwɛstyɔn dɔn. Umu Payne dɔn invayt wi na di skul at Lower Ribi, Moyamba District. January, we wi de go, wi go definitely tray fɔ stɔp bay na di skul de ɛn mek di kamɛra tɔk to sɔm ɔf di pikin dɛn we de de ɛn di ticha dɛn ɛn mek wi si. It's gonna be a hectic work fɔ wi, January, bɔt wi go tray. Wi go tray. Wi wan gɛda ɔl wetin wi ebul gɛda na di prɔvins dɛn ɛn mek a trip. Mek a trip. Mek wisɛf ebul kam ɛn lɛ dɛn no se nɔmɔ na Fritɔŋ nɔmɔ wi fokɔs. Nɔto so? Wi nɔ fokɔs nɔmɔ na Fritɔŋ. Bɔt wi go tray ɛniwe. Til wi mit egen tumara, Triple A se tata.